Hai, takurgo pukurok, norok nai tongkha Mokol TV YouTube channel kokborok DNTS tai cartoon video. Hai no hai chini norok ni bagai kaisa khanato kothoma tui pheka chini Mokol TV o mo kok tangno sanai chini taku khapang debroma. Ang bono jorai yafaru. Hambai Mokol TV YouTube channel no tini tesha ano jaraga ani koktang sanan bagai jorari ma bagai ani tini ni koktang kha thancha gangkai jeng uskang bo khana laika thanayo apro ani tongmani mobile phone tongmani tini gangkai jeng thancha ni tui koktang salainai anmo koktang no sika sarsukumoni deborma ang bini no tini tesha nong no saikhanari nai walanya phaya bulanya phaya o sengcharo Menainya thengna phaya o tipra hawo hunungna nangnai salcha jeng tipra sa phaisi di jeng joto anglainai thancha anglai thani nokjangnai buini seleng dophatei takhuk bukhuk ta tongsidi ereng jatini hamna lama no bui joto kebengnai walai bulai pogoi thancha ke lama no himna 184 jona raja tongpuru Buini keri besa, cathai beal keri ajora, tongya buini asa, 1950 bisi phaika ganatantra, thangai hapka, gana keri, phai hapaika joto buini besa. Tongna rikha, chana rikha, thuna borikha jaga, kaibri tongma no, kaini rikha bagai jaga, pogi de thangka, chini agni tomung no, salcha phiok de mano, Dophatei tirpra hano yagra yaksi naharai naidi himna kerikha lama yagra busu yaksi busu tabuk himna kerikha buma burui cherai jati siniya jati kosombai thangka chapjagya dofa jati no siniliya lama korokha watui nokbar kothor sipnai nokhao kongnai pherang dofa oroi poroi chapuru sabo tongnai sikang thancha angthani Gebang takuk rekha khani thei pogoi de thangka oboli dasong baisong menai kei achaimani sini tirpra hano pogoi thangi mangalak dofa bai dofa hamjaya khele belai chagalak yak bai yak romdi chobani ojama sekang phaidi thancha angsidi bokha bai bokha lama kaisa him ani koktang orano paikha jotono no hambai kaham kereng tongwai di. Ba ma chini khapang debroma ni koktang samabo belai khana tokha. Engke phari chini yago tabuk jorabo kri khaba jeng haina hai oroni pandano chini Mokol TV pandano jeng mathana phani phajing thangsinai engke norok chini Mokol TV no nai tonai takho bukhuk song norok chini Mokol TV channel ni koktang kothoma tai ken kothoma tai DNTS kokborok obo hai norok kaham program norok nainam jongkhai chini program no taibo kaham kai like khaidi subscriber khaidi engkai norok nongni taku bukhuno nongni friends no bo norok share khaidi engkai nongni hamjangmani bobo hai jeng saimanai nongni like khaimani bisingtei tai nongni subscriber khaimani bisingtei engkai phaidi jotona hambai norok kaham tongbai di taku bukhuk song engkai chini Mokol TV program no jeng orono mathaka.